Tinuto. May skimen dito. Yan, skimen. Paborito ko kasi ito skimen. Lalo na pag summer. Yan. Masarap to kasi pag summer. Yan. May pumpkin dyan. Egg. Kain tayo guys. Skimen. Cold noodles. Cold ramen. Yan. Masarap din siya yung may gulay. Yan. Gulay. Pinili ko lang to sa convenience. 7-Eleven. Ayan. Sarap niyan. Sarap. Kain tayo.